عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. حبائبنا الأحباء، سادتنا العلويين، para habaib, para ulama, para kiai, para masyayikh, para asatid, segenap para tokoh masyarakat, para pemuka agama sè bâdâ neng Kamal bân sekitarèpon, segenap takmir masjid bân pangurusèpon Masjid Baitul Amal. Èngghi, Pak, Bu? Mon ta' dhuli marè masjiddhâ ènyamaè Masjid Baitul Abid. Abid sè marèya. Segenap keluarga almarhumah Hajjah Musyrifah binti Haji Ayub, sekeluarga tanpa kecuali, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jalisin jalisat, rahimakumullah. Syukur alhamdulillah kita haturkan, kita panjatkan keharibaan kepada Nabi, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita sekalian diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat bermuajahah, mujalasah, musahabah dalam satu rangkaian acara memperingati 1000 hari wafatnya almarhum, almarhumah Hajjah Musyrifah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosanya dan insyaallah segala kebaikannya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kaulâ sè mogupu, sè mongètèk. Biyasana kaulâ ta' pernah ngeddhep langsung ka orèng binè', Pak. Atolè ka kanan tako', atolè ka loros tako', ghi' dhâddhi pon kassa malolo kaulâ pon ngabâs, pon. Mandhâr moghâ ghi-pangghiyân è malem mangkèn abhâkta manfaat bân barokah. Amin. Mandhâr moghâ barokana pangajiyân è malem mangkèn napa sè dhâddhi hajhât kaulâ bân panjhennengngan, hajhât dhunnya, hajhât akhèrat èpaghâmpang dening Ghustè Allah. Amin. Hajatud dunya bil maisarah, wa hajatul akhirah bil maghfirah. Hajhât dhunnya èpaghâmpang, hajhât akhèrat kasalahan bân kalopotan èsapora dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, setiap manusia mempunyai keinginan tidak lain dan tidak bukan adalah keselamatan dunia, keselamatan akhirat. Akan tetapi, untuk menuju keselamatan dunia, keselamatan akhirat, tidaklah dijamin dengan harta benda, tidaklah dijamin dengan kekayaan jabatan, tidaklah dijamin dengan kecantikan dan ketampanan. Akan tetapi, manusia tadi itu akan menjadi manusia yang selamat ketika manusia tersebut berjalan di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajhâlân neng jhâlân sè salamet. Mon terro salametta, ajhâlân neng jhâlân sè salamet. Massè nyamana sampèyan salamet, kèng mon ta' ajhâlân neng jhâlân sè salamet, ta' kèra salamet. Èsalamettè neng malem mangkèn sopajâ salamet. 1000 kalè sampèyan nyalamettè orèng, kèng orèng sè èsalamettè ta' jhâlân neng jhâlân sè salamet, maka orèng ghellâ' tekka'a pon èsalamettè 1000 kalè ta' bhâkal salamet. Paham, Mat? Mon terro salametta ajhâlân neng jhâlân sè tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, innas safinata la tajri 'alal yabasi. Tarjun najata, engkau mengharapkan an-najata, keselamatan. Wa lam tasluk masalikaha, tetapi engkau tidak berjalan di jalan yang selamat. Mon bâdâ orèng terro salamet, kèng ta' jhâlân neng jhâlân sè salamet, anèka padâna orèng rep-ngarep kapal tasè' ajhâlân neng embong, neng aspalan. Bâdâ napa sobung? Sobung ma' bâdâ, sapa ngoca' bâdâ, jâ? Kapal tasè' èrep-arep ajhâlân neng embong aspalan, sobung napa bâdâ? Bâdâ napa sobung? Sobung èngghi. Lamon bâdâ neng embong ma' bâdâ kapal, berarti pal-kapalan. Bânnè kapal ongghuwân. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, innas safinata la tajri 'alal yabasi. Saongghuna parao kapal ta' bhâkal ajhâlân neng jhâlân sè kerrèng, kodhu ajhâlân è attassa aèng. Ta' mungkin kapal ghellâ' ajhâlân neng tempat sè kerrèng, sami otabâ padâ bi' orèng sè mengharapkan keselamatan, kèng ta' ajhâlân neng jhâlân sè salamet, sè ampon la èator dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Oleh karenanya, Al-Faqir mengajak kepada Anda sekalian untuk selalu mengikuti, untuk selalu mentaati apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan selalulah berusaha dengan sekuat tenaga untuk menghindari dan menjauhi segala bentuk larangan-larangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham èngghi? Nèka biyasana pangajiân napa satengnga jhâm, napa sajhâm, napa sajhâm satengnga, napa 2 jhâm? Hah? 3 jam? Ya, pidato dhibi' bhâi sampèyan. Jhâ' bit-abit, èngghi. Sè penting, qalilun qar, khairun min katsirin far. Sakonè' tapè manfaat, lebbi bhâghus sakonè' tènèmbhâng bânnya' tapè ta' manfaat. Èngghi? Lanjhâng kèng ta' gressa, ango' pandâ' kèng marassa. Hah? Lanjhâng kèng ta' gressa, ango' pandâ' tapè mèlè kamma, ya? Hah? Sè manfaat, sè barokah. Dhâddhi, mon pa'-bapa' nèka cinta ka ana', mon pa'-bapa' nèka cinta ka ibu, ibu cinta ka ana', ibu cinta dâ' ka sè lakè', pantes, wajar. Bapak sayang ka ana', bapak sayang ka ibu, suami sayang terhadap istri, istri cinta kepada suami, harus, wajib mempunyai rasa cinta kepada suami dan istri. Apakah cokop orèng cinta hanya mengatakan cinta? Mon bâdâ orèng cinta ka ana', berusaha untuk membahagiakan ana'. Mon bâdâ orèng lakè' cinta dâ' orèng binè', dâ' rajina, sè rajina ghellâ' cinta ka dâ' ka rakana, maka berusaha di antara satu yang lain untuk selalu membahagiakan daripada suami, membahagiakan daripada istri. Adakah yang lebih membahagiakan daripada sorga? Adakah yang lebih membahagiakan daripada kenikmatan-kenikmatan sorga? Apakah bâdâ sè melebihi kenikmatan daripada sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sampèyan katèngal en-maènan, enga' ka ana'. Sampèyan katèngal dhâ'ârân, katèngal buah-buahan sè seggar, panjhennengngan enga' dâ' ka keluarga. Moso' sampèyan ka sowarghâ ta' enga' ka ana'? Dâ' sowarghâ sampèyan ta' enga' dâ' ka keluarga? Dâ' sowarghâ sampèyan ta' terro ngajhâghâ bersama-sama? Maka melalui mimbar sè terhormat ka'dinto, bhâdhân kaulâ ngajhâk ka abâ' dhibi', jhâ' coma bisa membahagiakan neng dhunnya, tapè berusahalah menjadi seseorang yang mampu membahagiakan keluarga, dhunnya sampè' ka alam akhèr. Apalah artinya kebahagiaan neng dhunnya? Sampèyan bahagia, sampèyan tentrem, sampèyan nyaman odi' neng dhunnya, tapè calaka neng akhèrat. Odi' sehat neng dhunnya, odi' salamet neng dhunnya, kèng calaka neng akhèrat. Apa artèna kasalamedhân neng dhunnya tapè calaka neng akhèrat? Maka, untuk menuju jalan-jalan keselamatan, èbâlina polè, sobung coma èngghi panèka jhâlânna coma sèttong, toro' bunte' parèntana Ghustè Allah, patako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ orèng menganggap kebahagiaan dijamin dengan jabatan, ternyata banyak pejabat sè ta' bahagia. Mon bâdâ orèng menganggap kebahagiaan dijamin dengan kecantikan, banyak orèng binèna raddhin kèng ta' bahagia, Pak. Kadhâng-kadhâng sè raddhin sè tadâ' bânnya'an pa-apa. Larang sabhârengnga. Bengè sèttong 400 èbu. Cella'an 250. Durung bâdâ. Matana cem-macem, bân-abân bârna mèra. Malem bârna biru. Dhâddhi nga' matana kocèng. Èpèkkèr mon binèna raddhin bahagia, belum tentu. Orèng binè' menganggap mon lakèna ghântheng bahagia, belum tentu. Ghântheng mon ta' matako' dâ' ka Allah, ghântheng mon ta' bisa ngèbâ salamet dâ' ka kalowarghâna, maka ghântheng ghellâ' ta' bhâkal ajamin kasalameddhân dhunnya sampè' ka alam akhèr. Bârâmpa bânnya' pejabat ternyata ta' bahagia. Dhunnyana bânnya', ternyata èokom. Gara-gara ngèco' pèssèna ra'yat. Sè soghi mungkin menganggap mon soghi bahagia, mon soghi jârèya pasti senneng. Belum tentu. Bânnya' sè soghi frustasi. Ternyata kebahagiaan, ketentraman bâdâ neng sanubari atè sè palèng dâlem. Bilâ orèng ghellâ' ibadah taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insyaallah atèna bhâkal dhâddhi atè sè tentrem, atè sè senneng, atè sè tuma'ninah. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Mon la bâdâ orèng nganggep kebahagiaan semudah membalikkan telapak tangan, kalèro. Mon bâdâ orèng kebahagiaan menganggap semudah yang dibayangkan, yang semudah apa yang ia bayangkan, ta' semudah yang menjadi angan-angan, ta' semudah membalikkan telapak tangan, terros dhâddhi orèng sè bahagia, èngghi panèka, "Walastu aras sa'adata jam'u malin, walakinnat taqiyya huwas sa'idu." Tidaklah aku pernah melihat, memandang seseorang bahagia karena melimpah, karena banyak harta benda. "Walakinnat taqiyya huwas sa'idu," akan tetapi seseorang yang mempunyai rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka orèngnga bhâkal èberri'na ketentraman, kebahagiaan, keselamatan dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Ta' ghâmpang, sowarghâ nèka ta' ghâmpang, Pak, Bu. Sampèyan maso' hotel, ta' andi' pèssè, ta' maso' hotel kok. Hah? Èngghi napa èngghi? Sampèyan maso' adâ' ghedhung sè mentèrèng, mencakar langit, ghedhung sè mewah. Ta' bisa maso' kecuali bâdâ karcis, kecuali bâdâ obâng, bâdâ pèssè. Maso' ka sowarghâ gratis, dimma nemmo? Sowarghâ nèka ngangghuy padâ'aghi bhâreng kaplèngan, perumahan. Sowarghâ nèka kennengnga para nabi, para hadirin. Sowarghâ nèka kennengnga para auliya, bânnè kennengngan potongan nga' kaulâ bi' sampèyan sè bânnya' san-rasan. Mon ta' san-rasan, kè' ghighi, ghusèna sakè' kabbhi. Bâdâ napa sobu? Oh, bânnya'. Ghudhângnga berarti, ya. Sè kerasan, tatangghâ. Tatangghâ marè, bârâ', tèmor, lao', dâjâ, marè rasanè kabbhi, ghântè. Sè kerasan, lakèna dhibi' rasanè. La ta' nemmo orèng sè kerasan. Bujârâ pangajiân sè kerasan, bânnè sapa? Kèyaèna rasanè sakalè. Potongan nga' kaulâ bi' sampèyan nèka maso' sowarghâ. Sowarghâ nèka kennengnganna para nabi. Sowarghâ nèka kennengnganna para wali. Sowarghâ nèka kennengnganna orèng sè bânnya' sojud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè bânnya' loppa. Bânnè bânnya' ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ala inna sil'atallahil ghaliyah. Ala inna sil'atallahil ghaliyah. Ala wahiyal jannah." Ketahuilah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai sesuatu yang berharga. Sampèyan andi' pèssè bârâmpa mellèya sowarghâna Ghustè Allah? Andi' bârâmpa miliar sampèyan mellè sowarghâna Ghustè Allah? Andi' bârâmpa triliun sampèyan bângal mellè sowarghâna Ghustè Allah? Ta' mungkin kaulâ panjhennengngan mampu mellè sowarghâna Ghustè Allah. Carana, bellè kalabân ketakwaan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bellè kalabân sodako ka masjid. Sè ta' ngèbâ pèssè, kaulâ narèk sombhângan, sè ta' ngèbâ pèssè otang ka kancana. Mon bâdâ sorbhâna jhâlân otabâ kardus jhâlân, mon sampèyan ta' merri', pèyapèn merri' bilâ. Paghuli tok tanangnga ta' arapa lajâ. Nèka masjid, masjid umat Islam. Sampèyan sè asodako kaangghuy akhèrat, orèng ghi' odi' neng dhunnya, tapè dhunnyana la berangkat kadâ' ka sowarghâ. Sowarghâ nèka kennengnganna rèng loman. Bânnè kennengnganna rèng cerrè', alias bulu buri'. Sakèng jhubâ'na rèng cerrè', sampè' koca' padâ bi' bulun buri', Pa'. Iyâ, mon tèngkana dimma bâdâ buri' ta' abuluwân. Sakèng dâri jhubâ'na rèng cerrè'. Al-bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minan nas, qaribun minan nar. Orèng sè meddhit, orèng sè bakhil, jhâu dâri rahmatta Allah, jhâu dâri sowarghâ, jhâu dâri manossa, semma' ka naraka. Jhâ' orèng semma' ka rèng cerrè', binèna ta' sennengnga polong bi' sè lakè', polana sè lakè' meddhit. Ma' dhâddhi binèna sè lempo, kocèngnga koros. Kaulâ mon ngatèla' bu'-embu' sè mo-lempo nè senneng. Bhunga atè. Berarti sè lakè' berarti pratèn. Èngghi. Mon la ngatèla' embu' rus-ghuru sè sompek, berarti sè lakè' ta' patè pratèn berarti. Osom angèn, osom ojhân, jhâ' pon binèna tahan banting, mapan prèi. Wes, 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 bablas angènè. Binèna raddhin, soghi, kèngkè' sakèn, ghâbây napa? Èngghi napa èngghi? Obu rèla, Pa', dinah masih potongan dhi rèla, Pa'. Sè pentèng salamet, sehat, alhamdulillah. Sampèyan ghi sanèka, Bu. Dinah la masih lakèna buta. Adâ' obun. Asokkor, alhamdulillah. Nyaman. Ngirit sampo. Èngghi. Sadhâjâ nèka paparèng dâri ajunan Ghustè Allah. Orèng sè meddhit, orèng sè meddhit. Yâ, ta' sè meddhit, jhârikit. Sakèng meddhit sampè' jhârikit. Jhâu dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâu dâri sowarghâ, jhâu dâri manossa, semma' ka naraka. Orèng meddhit. Ayo, mangkana dhâggi' mon bâdâ tarèkan, paloman. Ta' osa ngo'-congo'an, langsung sabâ' dhi la. Èpèlè sè ancor, sè alpo' buru maso' ka kothak. Dhâddhi kothak amal rè nasibbhâ pes-apes malolo. Dâri pasar, dâri bâlijjhâ, sabâ' lem kutang. Sabâ' ka masjid, èberri' manga-manga malolo kothak amal. Kothak amal nèka nyamana kothak amal, ngghi. Kothak amal nèka kothak amal, kothak masaghi, kothak amal kennengnganna sampèyan beramal. Kèng bâdâ kothak amal maso' kabbhi. Apa jârèya? Kobhurân. Kan kothak kobhurân. Masaghi. Sameter moso 2 meter. Segi empat. Persis bi' kothak amal. Kèng kothak amal, maso' coma obâng, pèssè. Kèng mon kothak amal sè sèttong è lem tana rè maso' kabbhi. Amal jhubâ', amal bhâghus. Sè amaca Al-Qur'an, sè maos sholawat, sè maos dzikir, sè asan-rasan, sè aghibah, sè namimah, maso' kabbhi dâ' kothak amal sèttong jârèya. Marghâna dhâggi' mon bâdâ kothak amal, bâdâ tarèkan malè dhuli marè masjiddhâ. Tako' èghântè Masjid Baitul Abid dhâggi' bânnè Baitul Amal. Mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan èdhâddhiyâghin orèng sè lanjhâng omor, amin. Èpaghâmpang beramal sè saleh, amin. Èdhâddhiyâghi orèng sè loman, amin, Allahumma. Adapun orèng sè lambâ', As-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minan nas, ba'idun minan nar. Orèng sè lambâ' semma' dhâri rahmatta Ghustè Allah, semma' dhâri sowarghâna Ghustè Allah, semma' dhâri manossa, jhâu dhâri naraka, orèng sè lambâ'. Sowarghâ atanya dhâ' ka Ghustè Allah, "Lima khalaqtani ya Rabb?" Kaangghuy pasèra ajunan nyèpta'aghi bhâdhân kaulâ, ya Allah, ya Rabb? Ènca'na sowarghâ atanya dhâ' ka Ghustè Allah, "Likulli sakhiyyin wa taqiyyin." Engko' nyèpta'aghi bâ'na, wahai sowarghâ, kaangghuy orèng duwâ'. Sakhiyyin, orèng sè loman, taqiyyin, orèng sè tako' dhâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naraka jhughân atanya dhâ' ka Ghustè Allah, "Lima khalaqtani ya Rabb?" Engkau ciptakan kami, lalu untuk siapa kami, ya Allah? Èsadhiyâ'aghi kaangghuy pasèra abdhina ka'dinto, ya Rabb? Naraka atanya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala jawab, "Likulli bakhilin wa mutakabbirin." Engko' nyèpta'aghi kakè, wahai naraka, kaangghuy orèng duwâ', kaangghuy orèng sè meddhit, kaangghuy orèng sè sombong. Jhâ' bong-sombong, sè kellar mellè ghellâng, èrep ghellângnga. Jhâ' acakoy bi' nang-tanang. Mon omong noro' bi' ngelleng-ngelleng. Ta' entar pangajiân. Nèddhuwâghi keroncongan ajiân. Nèser saghellângan karèt. Nèser salakè' nas-panas malolo. Mon sampèyan kellar mellè sentar sè mapan, jhâ' dhudhuwâghi kopèng sè nyanyè melengos bhâi. Sampèyan dinèng Ghustè Allah, ibu-ibu, sampèyan nèka, Bu, ollè ngangghuy mas-emmasan, sabâb orèng binè' malè terhibur. Karna hakèkatta orèng binè' ta' ollè bânnya' kalowar compo'. Èberri' hiburan ibu-ibu, Pak. Apa hiburanna? Èberri' mas-emmasan. Èberri' perhiasan, sopajâ ibu aromasa senneng, terhibur atèna. Aslina orèng binè' cè' patè bânnya' kalowaran dhâri compo'. Khusus mon andi' ana' paraban, sampèyan èngghi mangkèn rèng-ghârângan bânnya' nèng embong. Èngghi, al-bintu fis sunduk wal khabar fis suk. Mon andi' ana' binè' èrep. Wal khabar fis suk. Mon sorat kabhâr è pasar, mangkèn enten. Jhâ' padâ ngarassè kabbhi. Mon sampèyan dhâddhi rèng binè' bâdâ tènga' HP, HP-na mon larang ta' kennèng jhâjhâl. Ta' kennèng coba. Bâjâr buru èbukka', dâ' iyâ la. Mon HP sè satosan, sèketan, adhu, dâ-modâ èjhâjhâl panelpon, ghâ'-megghâ' pabâli. Ta' nyaman nèko. Jhâ' dhâddhi orèng binè' sè rendahan. Jhâ' dhâddhi orèng binè' sè murahan. Dhâddhi orèng sè binè' sè taqiyah, muti'ah, taqiyah, orèng binè' sè ta'at dâ' ka Ghustè Allah, orèng binè' sè ta'at ka parèntana orèng lakè', orèng binè' sè tako' dâ' ka Ghustè Allah, orèng binè' sè tako' dâ' ka orèng lakè'. Hebat. Paham èngghi? Duwâ' sowarghâ kaangghuy orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân orèng sè loman. Duwâ' sè bhâkal penghuni-penghuni naraka èngghi panèka orèng sè meddhit, orèng sè sombong. Jhâ' bong-sombong dhâddhi orèng. Èngghi. Apa sè èsombongngaghi dhâri kaulâ bi' sampèyan nèka, Pak, Bu? Apa sè patot èsombongngaghi dhâri kaulâ bi' sampèyan nèka? Mata, polana molka. Wuh, matana molka. Matana kaulâ bi' sampèyan nèka marè paddhu kalajâ nèka mon èbhândhingngaghi bi' matana embi' kala. Matana embi' bâdâ sè nyetthok, ècetthok matana èkakan bi' kecap nyaman. Matana lakè' rè sapa sè nyetthok, ah? Èngghi napa èngghi? Jhâ' kalowar bilâ' bân arè. Kolè' polana mulus, sombong. Kolè'na sampèyan walaupun mulus, kala bi' kolè'na sapè. Kolè'na sapè ta' to ngangghuy lulur bengkowang, ta' toman. Kolè'na sapè ta' toman èpandi sower, ta' pernah. Ta' pernah rassana mandi kembang, ta' pernah. Larang règhâna kala sè mulus, apa polè sè panon. Apa dhâri manossa nèng sè kasombongan nèka napa? Kèkèl. Onèng kèkèl sampèyan? Kèkèl nèka lho. Mon kèkèlla sapè kènè' ghâbây bakso, bakso kèkèl. Mon ta' parcajâ lagghu' ngoddi kèbâ ka pasar, ngèbâ kèkèlla rèng binè' sè palèng mulus. Ngèbâ kèkèlla sapè, pajuwân ka'emma kèra-kèra? Larangan kèkèlla sapè, bi' kèkèlla sapè bi' kala ko'. Nyarè orèng binè' sè kamal, palèng raddhin, sè palèng ghântheng, Pa'. Kèbâ cèthagghâ ka pasar, pas ngèbâ cèthagghâ embi', pajuwân ka'emma? Cèthagghâ? Tapè cèthagghâ embi' kala ko'. Apa dhâri manossa sè èsombongngaghi, na? Tadâ' sè bisa èkasombonga. Marghâna orèng sombong ta' bhâkal maso' sowarghâ. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibir." Tidak akan pernah masuk ke sorga manakala seseorang masih di dalam hatinya masih terjangkit sifat kesombongan, walaupun seberat satu biji daripada butir, walaupun seberrâ'ân bilis, kènè' sara dzarrah, satu dzarrah. Mon ghi' bâdâ kasombongan è dâlem atè, ta' bhâkal maso' ka sowarghâ. Naudzu, ayah, bujâr dhâri majelis, padâddhi orèng duwâ' nèka. Patako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, padâddhi orèng sè loman. Èngghi? Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè nomer tello', sè nomer empa'. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè sombong. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè bângal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Torè, malè bâdâ manfaat ngajhi nèka, belajar loman. Èngghi? Mon bâdâ orèng mènta sombhângan, ana'na sampèyan belajarèn berri', jhâ' belajarèn carpak. Kabâlâ ta' andi', Cong, kabâlâ ta' andi', Cong, kabâlâ ta' andi'. Kabâlâ tadâ', Cong, kabâlâ tadâ', Cong. Jhâ' belajarèn ghuru, jhâ' belajarèn carpak ana' nèka. Belajarè loman, bâdâ orèng ta' andi', nyo' bâghina. Bâdâ orèng mèskèn, nyo' bhântona. Bâdâ orèng sakè', belajarèn, ayu, nyandhâ orèng sakè'. Bâdâ orèng sèdhâ, ayu, belajarèn, semma'. Ah, oleh karena ka'dinto, ayu, belajar loman. Torè, ka'emma panitia, panitia pembangunan masjid, siapaghi. Kambi maca, "Ya Arhamar Rahimin," nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ Indonesia nèka èpasalamet dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Indonesia nèka èjhâuwaghi daripada musibah, bala' bân musibah. Amin. Mandhâr moghâ umat Islam bersatu sampai dina kiamat, Islam jaya ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ segala bentuk penyakit, virus, penyakit macem-macem segera èangka' dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Ngèrèng kardus kambi ajhâlân, kaulâ maosa pojhiyân. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin, Ya Arhamar, Allah, Arhamar Rahimin, Arhamar Rahimin, farrij. Wa laisa narju siwak, fadrik ilahi darak. Wa laisa narju siwak, fadrik ilahi darak. Qablal fana wal halak, ya ummu dunya wa din, ya arhamar rahimin, Allah, ya arhamar rahimin, Allah, ya Allah, farrij 'alal, ya Muhaiminu, ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaiminu, ya Salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya arhamar arhamar rahimin, Allah. Rahimin, ya arhamar rahimin. Muslimin. Mandhâr moghâ sodakona ètarèma sadhâjâ. Ghântèna sè langkong bânnya', sè halal barokah. Lanjhâng omor, sehat wal afiyah. Mandhâr moghâ sadhâjâ keluarga, khususèpon Hajjah Masyrifah sè buwarè malem mangkèn bân sadhâjâ rèng seppo bân keluarga sabiqan wa lahiqan sè ampon palèman ka alam kobhur, mandhâr moghâ padâ èsapora dhusana, èkatarèma sadhâjâ amal saèna, korang lebbina abdhina nyo'ona sapora sè cè' rajâna, Al-Faqir nyo'ona kanuwun pangapora, hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Barakallahu fikum. Hadza minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa. Doa.